أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматияб жамагӀат, тӀоцебесеб иргаялда дица нужеда баркула нилъеде тӀаде щвараб ЗулхӀиджаялъул моцӀ, жинда жаниб Аллагьас хӀаж нилъеда фарз гьабураб, гьединго Къурбаналъул байрам бищун, ГӀидул Акбарилан жинда абулеб, гьанже Къурбаналъул праздник, Къурбаналъул гӀид жинда жаниб Аллагьас тӀад гьабураб, суннаталъун бихьизабураб, гьеб моцӀ нилъеда жакъа тӀаде щун буго. Аллагьас нилъее гьеб моцӀалъул унго-унго къайдал хӀурмат тӀобитӀизе Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги. Гьадуб гъоркь рузман къоялдасан жакъа рузман къоялде щвезегӀан нилъер хваразулги, чӀагоязулги, киназулго Аллагьас мунагьалги чурайги, нилъеде тӀаде рачӀунел загьириял, батӀиниял киналго балагьал Аллагьас нилъедаса нахъе рорхаги, нилъги Аллагьас гьанже берцинго, гьанже Аллагьасе гӀибадат гьабизе гьединаб къайдалъ Аллагьас нилъги берцинго хьихьаги Аллагьас. Гьанже цойгиги, гьанже гӀамалазул хал гьабиго, «إنما الأعمال بالخواتيم» гьайла букӀуна Аллагьас хӀадисалда жаниб бицен гьабун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб моцӀ ккола нилъер гьанже лъагӀалил ахирисеб моцӀ ккола гьабха. Гьаб ЗулхӀиджаялъул моцӀ, нилъер гьаб гӀараб моцӀ къайдаялъ рикӀкӀунеб къайдаялъ гьаб ккола нилъер ахирисеб моцӀ. Гьанже гьеб моцӀалда жаниб гьабураб гӀамал хал гьабун, Аллагьас нилъее рес буго лъагӀалида жаниб нилъер лъикӀаблъун хъвазе букӀинеха. Нилъеца гьабурабщинаб гӀамал лъикӀаблъун хъвазе гьаб моцӀалда жаниб лъикӀаб ккананиха. Аллагьас гьелъиеги нилъее тавфикъ кьегиха. Гьанже гьал моцӀалда жаниб жегиги гьаб моцӀалъул хӀакъалъулъ бугелъул, гьеб къоялда жаниб буго 10 къо, жинда жаниб, гьанже цогидал къоязда бащадлъи жиндир гьечӀеб, гьедигӀанаб хиралъаби жиндир хӀакъалъулъ ругел къоял руго гьал 10 къо, гьел къоязул цо дагьаб макъаб рехсей гьабила нилъеца гьаниб жаниха. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر. ТӀадегӀанав Аллагь гӀазза ва жалла гьедулев вуго Къуръаналъул аяталдалъун: «والفجر وليال عشر», рогьелал хӀаги, гьединго доб 10 сордоял хӀагилан гьедулев вуго ТӀадегӀанав Аллагь. Тафсиралъул гӀалимзабаз «وليال عشر» абурал гьеб аяталъе тафсир гьабулеб буго гӀалимзабаз, КъуртӀубиясги, Ибну Касирицаги, гьел цогидалги тафсиралъул гӀалимзабаз тафсир гьабулеб буго, гьел ругила гьале гьал къоялха. ЗулхӀиджаялъул 10 къо гьел ругила гьелилан. Гьанже жегиги ТӀадегӀанав дов Муса авараг, гьебги буго Къуръаналъул аят, Муса авараг Аллагьасдехун кӀалъай гьабизе, мунажат гьабизе иналде цеве Муса аварагас, гъосда тӀад гьабун букӀана Аллагьас, Аллагьасда кӀалъалалде цебе 30 къоялъ кӀал ккве. 30 къоялъ кӀалги ккун, гьанже гъов Муса аварагасда гъоб кӀалдиса, нилъеда лъалаха кӀалдиса кӀал ккураб заманаялъ кӀалдиса махӀ бахъун, гъудин лъугьуна, гъоб лъугьараб заманаялъ Муса аварагас пикру гьабула, гьадин кӀалдиса бахъараб махӀгунищила жив Аллагьасда кӀалъалевила абун, гъос сивак бахъула кӀалде жиндиргоха. Гьанже сивак бахъараб мехалъ, гъоб кӀалде букӀараб гъоб махӀ нахъе уна. Гьеб мехалъ Аллагьас гъосде гӀитаб гьабун, гьанже гӀайиб гьабун бачӀуна: «لا خلوف فم الصائم». Гьанже гьагъав кӀал ккурав чиясул кӀалдиса бугеб берцинаб махӀ «أطيب من المسك», мискалдасанги жеги хирияб бугила. Гьелдасанги берцинаб, гьединаб лъикӀаб бугила гьеб кӀал ккурав чиясул махӀ, гӀадлу гьабун Аллагьас гъосие жегиги 10 къо тӀад гьабуна гьел кӀал кквезеха Муса аварагасе. Гьеле гьеб 10 къоги гьале гьаб ЗулхӀиджаялъул 10 къо кколеб буго. Балагьеха, диналъул вацал, Къуръаналъул аяталда жаниб, ТӀадегӀанав Аллагь живго гьедун вуго, гьел къоязалъун, гьел сардазалъун, гьединго Муса аварагасе гьедин Къуръаналда жаниб гьелъул хӀакъалъулъ бачӀараб, гьедин дагьа-макъаб кири жинда жанир ругел къоял рукӀарани, гьедин букӀизе букӀичӀо гьебха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб буго: «ما من أيام», цониги къо гьечӀила, «العمل فيها أحب إلى الله من هذه الأيام». Гьал къоял, гьаб ЗулхӀиджаялъул 10 къоялда жаниб, гьанже цогӀаги цониги къоял гьечӀила, гьел къоял гӀадинан жиндие гӀамал гьелда жаниб бищун бокьулебха. Гьанже АскӀор рукӀарал асхӀабзабаз абулего: «ولا الجهاد في سبيل الله». Гъазават, гьеб жо кӀудияб жо кколаха, диналъул вацал, гьеб жо бицун хӀал кӀолеб, жиндир кири, гьанже бицун хӀал кӀолеб жо гуро жигьадха, гъазават гьаби. Гьебдасаги хириябищилан абулев асхӀабзабацан аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «ولا الجهاد». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулев, жигьадалдасаги хириял ругила гьеб къоялъ гьабураб гӀамал. Амма гьеб жигьадалде вахъарав жиндирго боцӀиялдалъунги, жиндирго малалдалъунги, живгогун цадахъ гьеб жигьадалда шагьидлъарав чияне хутӀизан, гьев хирияв вугилаха, гьай-гьайила. Жигиги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб буго, гьаб къоялда, гьаб моцӀалда жаниб буго нилъеда лъалеб явму ГӀарафа, ГӀарафа къойилан жинда абулеб къоха. Нилъ доб ГӀарафа магӀарда чӀолеб къо, гьеб къоги буго гьаб къоялда, гьаб моцӀалда жаниха. Гьанже гьеб къоялъ кӀал ккурав чи, гьеб къоялъ кӀал ккурав чиясул кӀиго лъагӀалида жаниб, кӀиго лъагӀалица кӀал ккурагӀанасеб кириялда бащалъулила. ЦохӀо къоялъ, балагьеха, диналъул вацал, гьадинаб жо букӀуна Аллагьасул заман бихьун, бакӀ бихьун, гьанже гьелда релълъун гӀуж хал гьабун, Аллагьасул кири цӀикӀкӀун гьабулеб бакӀал букӀуна. Нилъеда лъала гури, КагӀба, доб Маккаялда гьабураб гӀамал бахинабулеб куц, гьединго Мадинаялда гьабураб бахинабулеб куц, гьединго бакӀаздаго релълъун заманалги рукӀуна. Гьале гьаб заман бихьуларищха, нилъ Аллагьасул кириялде, Аллагьас кьолеб данде жазаалде нилъ щаклъаризе бегьуларо. Щай, нилъеца кьолеб жо букӀара, нилъго дагьаб къарумлъизе бегьилан. Аллагь вугелъулха кьолев, Раззакъила абураб сипат бугелъул ТӀадегӀанав Аллагьасул. Аллагьас кьола. Гьанже нилъер щаклъи букӀизе бегьуларо гьедин кигӀан дагьабги гьелдаха. КӀиго соналъ гьабураб, кӀиго соналъ ккураб кӀалалда бащалъулила цохӀо гьеб ичӀабилеб къоялъ, ГӀарафа къоялъ ккураб кӀалалха. ГӀашура къо, алда хадусеб моцӀ буго МухӀаррам моцӀ, МухӀаррам моцӀалда жанилъул буго ГӀашура къо, гъолъул лъагӀелаца ккураб кириялда бащалъулила. Жакъа къоялъ гьанже кӀал кквей, гьаб багӀарараб заманаялъ нилъее кигӀанги захӀмалъилаха, но гьеб ичӀабилеб къоялъ гьаги, гьанже хӀаракат бахъанани нилъее кутакалда кири щвелаха. Гьанже гьел къояз гьаризе лъикӀал жал щалха рукӀине, гьале гьаб 10 къоялда жаниха. Гьеб къоялъ гьаризе тӀоцебесеб лъикӀаб жо, гьанже Аллагьас дида тӀоцебе абизе ракӀалда букӀан кӀочон тана, хӀеж-гӀумра буго гьаниб бугелъулха, хӀеж-гӀумра буго гьал къоязда жани гьабизе бищун лъикӀаб жо. Аллагьас нилъер гьениб хӀежалде арал хӀажизабазул къабулаб хӀежгун, гӀумрагун Аллагьас гьелги тӀадруссинарегиха нилъехъе. Гьеб буго гьаб къоязда жани хирияб гӀамал. Гьединго кӀиабилеб нилъеца бицараб кӀал кквейха. Гьал 10 къоялъ, гьеб 10 къоялъ кӀвечӀонани, рес-рекъарагӀан къояз гӀаги, хасго гьеб ГӀарафа къоялъ гӀаги кӀал кквей, гьеб буха бищун хирияб гӀамал гьаб къоязда гьабизе бихьизабулеб бугеб. Лъабабилеб такбир бачин, зикру бачин, нилъеда лъалаха, къурбана къулда абула такбирги букӀуна, батӀи-батӀияб букӀуна, такбиру мутлакъила, мукъайядила букӀуна, гьанже гӀараб гьаб тӀахьазда хъвараб жоялда рекъонха, гьанже такбир бачинеги гьал 10 гъол къурбана къоялъ гуребги, къурбана къоялъ хадуб ругел лъабаб къоялъги бачунаха нилъеца гъол каказда хадуб, гъоб къояз гуребги, жакъа къоялдасанго байбихьун, тӀоцесеб къоялъго бачизе лъикӀаб буго гьанже такбирги, гьединго зикриги, гьединго цогиги тасбихӀги, гьанже кинаб бугониги Аллагь рехсей гьал къоязда жаниб гьабизе лъикӀаб буго, хирияб буго. Ункъабилеб гьанже тавбуха. Бищун нилъее къваригӀараб, нилъее унтарав, нилъер унтичӀев чи, мунагьазул унтичӀев чи нилъер вукӀунаро. Унтарав чияс нилъеца гьанже гӀедегӀун дару хӀалтӀизабулаха, дару гьекъола, врачасухъе уна. Гьебго жо буго гьаб тавбуги нилъееха. Нилъее чара гьечӀого къваригӀуна тавбу, щибаб заманаялъ. Гьанже тавбу гьабизеги хирияб буго гьаб заманаялъ, гьединго цогидал гӀасилъабаздасан цӀунун чӀезеги, гьанже жинцаго гьарулел гӀамалазде тӀаде Аллагьасул рахӀмат, гурхӀелги, гьединго мунагьал чуриги жиндие щвезе букӀинеха, гьанже гьеб нилъехъа лъугьунел гӀасилъаби, мунагьал, гьеб жал ругелъул, нилъер Аллагьас нилъ нахъе рачахъиялъеги, Аллагьасул нилъер бецен бахъиялъеги сабаб кколелъул гьеб, гьанже гӀасилъи мунагьал гьариха. Гьанже Аллагьасе гьабулеб тӀагӀат, гьеб жо буго нилъее Аллагьасехун гӀагарлъи, гьанже Аллагьасдасан гьанже нилъеего рокьи, Аллагьасдасан нилъее рокьи щвезегиха. Гьединго щуабилеб гӀамал, лъикӀал суннатал, мисалалъе, суннатал гьанже какал рукӀа, цогидал суннатал лъикӀал гӀамалал гӀемер гьаризеги хирияр буго гьаб 10 къоялда жаниха. Гьанже, мисалалъе, садакъа гьаби гӀадинаб, Къуръан цӀали гӀадинаб, гьанже лъикӀалдалъун амру гьаби, гьебги гьанже лъикӀаб жо ккола, мисалалъе, дибир будунас абизела, цӀалар чагӀаца абизела абун тун данде кколаро, лъикӀалдалъун амру гьаби, ле, пуланав диналъул вац, гьаб жо гьабунани, дуе гьадигӀанасеб кири буго. Ле, пуланав диналъул вац, дуца гьабулеб жо бегьулареб жо, шаргӀалда бегьулареб жо буго, гьеб жоялдаса мун нахъ чӀван чӀайилан абизе, гьелги руго гьал къояз хирияб гӀамалаздасанха. Гьанже анлъабилеб такбир нилъеца бицанаха, гьеб къурбанаб къоялъги, хадуса ругел аяму ташрикъазул къоязги такбир бачинеги. Гьединго анкьабилеб къурбан хъвеха. Гьанже къурбаналъул хиралъи, иншалла, хадусеб рузманалда бицина нилъеца. Гьанже микьабилеб, аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицараб хӀадисалда жаниб буго: «إذا رأيتم الهلال ذي الحجة وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك عن شعره وأظفاره», – абун. Ай, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, нужеда ЗулхӀиджаялъул моцӀ цӀилъун букӀин лъарабго, гьеб цӀилъараблъи лъарабго, нужер къурбан жиндасан хъвезе бокьарав чиги вугонани, гьев чияс малъ, рас тӀаса инабугейила къурбан хъвезегӀан. Къурбан хъвезегӀан гьеб жо тӀаса инабугейилан абун, гьебги тезе лъикӀаб буго гьаб къоязха. Гьанже жегиги Мужагьидидасан бицараб хӀадисалда жаниб буго, 10 жо бугила гьал къоязда жаниб, гьанже кӀал ккунарев чиясе ругел жалха, Аллагьас гьев 10 жоялдалъун кӀодо гьавурила, البركة في عمره, гьесул гӀумруялда баракат лъолила. Гьанже жакъа къоялъ бищун нилъее хӀажатаздасан кколечӀищха гӀумру, гьанже баракат гьечӀеб бугила абун зигардел рукӀунелъухъ нилъ, гьеб баракат лъолила. Гьединго боцӀи-мал гьесул цӀикӀкӀунила, гьанже хъизан-лъимал гьединго гьел чагӀи цӀунулила, гьанже мунагьал чурулила гьал къояз кӀал ккурав чиясха. Гьанже лъикӀлъаби гьес гьарурал лъикӀлъаби цӀикӀкӀинарулила, хвалил кьогӀлъи. Бищун захӀматаб нилъее, бищун захӀматаб, гьанже нилъеда бицуна рагӀураб гуро бихьичӀеб, гьанже бичӀчӀулеб жо гуреб, кутакалдасан захӀматаб хвалил кьогӀлъи, гьебги бигьа гьабулила гьаб къоялъ кӀал ккурав чиясе. Хабалъ хобалда жаниб нур базеги гьабулила, гьединго квешал гӀамалал цӀалел цӀадираби, гьанже тӀадахъги гьарулила, лъикӀал гӀамалал цӀалел цӀадираб бакӀги гьабулила гьелъха. Гьединго гьесул гьарурал, мисалалъе, лъикӀал гӀамалалги гьарун, лъикӀав гьанже чиги вукӀун алжаналде кканани, алжаналда гьесул гьанже даражаби жегиги тӀаде цӀикӀкӀинеги гьарулила Аллагьас гьесулха. Пикру гьабураб заманаялъ, диналъул вацал, жакъа, дица цебеги абухъе, заманги бакӀги букӀунеб бугелъулха, щибаб гӀамал гьабураб мехалъ цӀикӀкӀина гьабулеб, гьеле гьеб гӀамал нилъер цӀикӀкӀина гьабулел къоял руго бусурбаб нилъеда тӀаде щварал, гьездасан нилъее кӀудияб пайда босе нилъее Аллагьас киназего тавфикъ кьегиха. Гьанже рес букӀаго, щункӀаго цогиги абизе бокьараб жо букӀана, Аллагьас нилъее гьанже бищун кӀудияб нилъее кьураб нигӀмат, нилъеца жинде данде щибниги жо борцун бажарулареб, нилъеда борцинеги кӀолареб, нилъее бищун кьураб кӀудияб нигӀмат ккола нилъер лъимал. Гьелде данде цӀазе хазина гьечӀел чагӀиха. Нилъеда лъалагури нилъеца гьел цӀунулеб куцгиха. ГьедигӀан цӀакъ нилъее хириял, гьединал гьел лъимал руго Аллагьас нилъехъе аманат гьабун кьунха. Гьанже нилъеца щибха гьабизе кколеб гьедин нилъехъе Аллагьас кьурал аманат? Гьел чагӀазе нилъеца букӀине кколеб шаргӀалда рекъараб, диналда данде кколеб тарбия, тарбия гьабиялдасан нилъее мустахӀикъаб жо гьечӀо жакъаха. Жакъа цӀакъ нилъер лъималги, нилъгоги хвезаризе гӀемерал чагӀи хӀалтӀулел руго. Жакъа къоялъ кутакалда унти баккун буго, лъималазда гъорлъ вугев чи вугелъулха дун, лъималазда аскӀов вугев чи вугелъул, нижеда бихьулеб бугеб, нижехъе рачӀунел ругел лъималазул унти бицин хъуму дица кӀалди балеб цо гьагъаб щиб гъолда цӀаран, гьагъаб жо буго кутакалда тӀибитӀун лъимал, тӀибитӀизабулебха лъималазда гьоркьоб. Лъималазда гъоб лъалареб. Лъазабулеб гъоб нилъер тушбабаца. Дир васас гьеб жо гьабуларо, дир ясалъ гьеб жо гьабуларила, тоге, диналъул вацал. Кутакалда хӀинкъараб хӀал буго гьеб жоялъул, цӀакъ кутакалда тӀибитӀун буго. Школаздаги тӀибитӀун буго, школа лъугӀаразда жаниги тӀибитӀун буго, кутакалда тӀибитӀун буго гьеб жо щибизе? Нилъее заралалъе. Гъол лъималаца жалго мукӀурлъулев кӀолечӀела жодода гъоб тезил абулеб буго. Сигарет тей чанго нухалъ бигьаяб бугел гьеб жо теялдасаха. ГъодигӀанги нилъее гъоб, нилъеда жаниб лъугьинабулеб бугелъул гъоб, гъолдехун хурхинарулел руго нилъер лъималха. Гьел жакъа дирасни гьеб жо точно гьабуларилан абураб пикруялда нилъ рукӀунги кватӀун ккола. КватӀун ккола, нилъер умумузул аби буго, оц бикъун хадуб гъоб къоно чӀваялъ пайда гьабуларо. Жакъаго нилъеца щивас жинди-жиндир лъимадул тӀалаб гьабизе ккараб хӀал буго. Кутакалда тӀалаб гьабизе ккараб хӀал буго. Нилъеца дирасни гьеб жо гьабуларил абураб жо нилъеда ракӀалде ккезеги бегьулеб гьечӀо. Кутакалда цӀуни гьабизе ккараб хӀал буго лъималазул, гьеб хьварищха нилъее умумузул раччиги тӀаса борхун, умумузул тӀад букӀараб ишги тӀаса борхун, нилъее муфтияталъги, муфтияталъул хӀалтӀухъабацаги, дибирасги, дибирасул кумекчагӀацаги нилъее гьел лъималазда жо малъулел мадрасабиги, гьелда релълъарал жалги гӀуцӀулел руго. Гьанже гьенир ритӀун, гьанже гьеб лъикӀаб жо малъун, лъикӀалде гьел кантӀизаризе нилъни, мисалалъе, дица дунго рикӀкӀунаха, уже 45 арав чи вуха, дир гӀумру анилан рикӀкӀунаха дица. Нилъер лъимал руго нилъер цӀунизе къваригӀараб жакъа, бищун кӀудиял нилъер жавгьар. Гьел чагӀи цӀуничӀунани нилъер хадусеб, нилъехъе гьаб дин щвезабураб гӀадинан, нилъер лъималаца жакъа балагьараб заманаялъ лъималазул рагъа-рачариял рекъон цӀунизехъун гьечӀо. Щай, гъозда жаниб батӀи-батӀиял жал лъолел ругелъулхъале. БатӀи-батӀияб къагӀидаялъ гьел нилъер лъимал чӀунтизарулел ругелъулхъале. Бегьулъун батани, диналъул вацал, нужеца нужерго лъималазда тӀаде кӀвар кьей. Нилъеда лъалагури, нилъеца гьеб цо дунявиялъул жо, цо гьитӀинаб, цо щуго сутка туснахъалде базе дур вас витӀулев вугилан нилъеца щиб гьабулеб? Ва туснахъалде гурелъулхъале нилъер лъимер витӀизехъун, нилъер лъимер жужахӀалде витӀизехъун вуго. Абадияб жужахӀалде. Гьелдасан цӀуни гьабизе ккола нилъеца, диналъул вацал. Аллагьас гьелъиеги тавфикъ кьеги нужее. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.